Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 17, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin ramkhel cu CB in kan kaihruai ding. Dothlengnak sual lai ah CNA in ramkhel lawng an fehpi ruangah ral an neh lo ding. Monywa peng ah kem an la ih ralhrang 12 an thi, meithal zun nga an long ngah. Sikphiu peng ah thla hnih sung ṭum nga an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 14 an thi. Khamauci peng ah ralhrang lawng an kap ih minung paruk lenglo an thi. Israel in Gaza hmunram ah beihpi an thlak thawk timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ramkhel cu CB in kan kaihruai ding. Dothlengnak sual lai ah CNA in ramkhel lawng an fehpi ruangah ral an neh lo ding. Chin ramkhel thu cu CB in kan kaihruai ding. Dothlengnak sual lai ah CNA in ramkhel lawng an fehpi ruangah ziangtik hmanah ral an neh lo ding, tiah CDF Mindat upa Salai Thangphi in The Zotung Post hnenah a sim. CB le CC karlak ah ramkhel le rallam thu bang awk lonak an sut ih Salai Thangphi cun CB cu ramkhel lamah kan cak lo deuh nain rallam ah kan cak sawn. CB kan dinnak kum khat lawng a si lai ruangah pawlkom pakhat le pakhat ziangtin kan feh ding timi reltlaknak kan nei rero lai. Ziangtin ha ram kan ṭhen awk ding timi kan ruat rero lai. Asinain CB in Chin ramkhel cu kan kaihruai ding, cucu ka sim ngammi a si. Zovek pawlkom hman in Chin ramkhel an kaihruai lo ding. CB lawng in kan kaihruai ding timi fekte in kan sim ciami a um. CNA cu ramkhel lawngah an cak. Dothlengnak sual lai ah ramkhel lawng an fehpi ih ral an neh dah lo ding. A hlan 2010 ihsin 2015 tiang ramkhel an fehpimi cu thil feh dan ding rori a si. Asinain tuiṭum dothlengnak ahcun ramkhel lam lawng fehpi a thei nawn lo. Raldo hnuah ramkhel lam feh ding a si. Raldo hmaisa loin ramkhel lawng an fehpi ahcun hmailam caan ah an hloral lai ding. An cah lonak cu ral lamah pumpek loin ramkhel lam lawng an fehpi. Ziangtluk tiang a hngawng ti a si le anmai ruangah cutin khatin tiah buainak neuhneuh a suak. Cumi ruangah Hakha le Thantlang khal tu tiang a luat thei hrih lonak a si. Thantlang tlai cu mipi hman an um nawn lo, ralkap khal malte lawng an um. CNA headquarter thawn khal a nai aw tuk fawn, tu tiang an la thei hrih lo. Online ahcun thungaithlak in ralkap thazaang an tarlang rero. Thantlang va la uhla ramkhel lawng nan fehpi ahcun hma nan sawn thei lo ding, tiah Salai Thangphi cun a sim. Monywa peng ah kem an la ih ralhrang 12 an thi, meithal zun nga an long ngah. Sakai ramṭhen Monywa peng, Monywa Manli lamzin ih umhmun khua ralhrang check gate an kap ih ralhrang pariat an thih tlunah meithal zun nga an long ngah, tiin PDF palai in a sim. September ni 16 zinglam nazi 4 le minit 35 ah Monywa peng, Monywa Manli lamzin ih um Mungyui khuakiang ih toll gate ah ṭanhmun khuar ih um ralhrang kem cu tualsung hriamkai pawl in an va kap ih nazi 1 zikte sung an do awk hnuah kem an la ngah thei. Kawl ralhrang lam ihsin minung pariat an thi ih meithal zun nga, cerek kham thei lukhum pahnih, ralphaw zun khat, kabai cerek pawl telin ralkap thilri a phunphun tampi an long ngah. Zinglam nazi 4 le minit 50 in kan kap thawk ih zinglam nazi 5 le minit 30 ah raldo kan ṭheh. An kem khal a zaten kan la thluh thei. Ralhrang pariat a hmun rori ah an thi. Kanmai lam khalah paralṭha panga in lungphan ding um lo hriamhma fate an ngah ve. Khua rongvang ih ralhrang an thlen bet ruangah dung kan sip sal, tiah PDF palai cun a sim. Hi raldonak ah Monywa pengkulh Battalion 24 in an kaihruai ih Battalion Chindwin Brother le tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an do khawmmi a si. Tu hi ralhrang pawl in Mungyui toll gate mipi ralkap pawl in an laksak ngah ruangah lamzin an khar thluh ih ralkap tampi thawn hmunram thianfainak an nei. Tu hrih ahcun Monywa Manli lamzin cu ralhrang in an khar, tiah hmunram um pawl le driver pawl in an sim. Cuvek thotho in Manli Monywa lamzin khalah tangka khong ih puarthau Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in hlavang control bomb hmangin an do ih minung pali an thi, tiah Monywa pengkulh PDF Battalion 4 Company 2 ṭuanvo neitu in a sim. September ni 16 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngah khan Manli Monywa lamzin ah lamzin sukso mipi pawl tangka khong ih puarthau Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in hlavang control bomb hmangin an va domi a si. Ralhrang pali a hmun rori ah an thi ih tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein tung an si thei thluh sal. Kawl ralhrang pawl hin lamzin sukso pawl harsatnak an rak pe. Mipi menmen an kai ih luarkai tukin tangka an khong ringring. Tuihnu lam cun an ṭih tuk thlang ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Sikphiu peng ah thla hnih sung ṭum nga an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 14 an thi. Makui ramṭhen Sikphiu peng ah June thla le August thla sungah khan ṭum nga an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 14 an thi, tiah North Sikphiu PDF ṭuanvo neitu in a sim. June thla ni 11 ah khan Sikphiu peng Semailan sung check gate ihsin duty ding ih pok Kawl ralhrang minung 20 cu tualsung hriamkai pawl ih bom kamnak par an thlen zawngah bom an rak puah ih minung pariat an thi. Minung 10 in hriamhma besia tuk an tuar ih kah awknak khal a suak. June thla ni 17 ah khan Sikphiu khuapi ihsin mawtaw pathum thawn Semai check gate lam rak pantu Kawl ralhrang pawl khal tualsung hriamkai pawl in lamzin ah bom an rak puah ih ralhrang pathum an thi. Minung pasarih in hriamhma besia tuk an tuar. June thla ni 30 ah khan tualsung hriamkai pawl in Sikphiu peng ih Letse palik kem ah drone in bom pathum an thlak ih ralhrang pathum in hriamhma besia tuk an tuar. Cun August ni 15 ah khan Sikphiu peng Letse palik kem ah tualsung hriamkai pawl in drone in bom panga an thlak sal ih palik pahnih in hriamhma an tuar. Sikphiu peng sung ih do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin an zaten minung 14 an thi ih minung 27 in hriamhma an tuar. Kan nau le pawl in an va domi a si ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak pawl cu North Sikphiu PDF, Pakhuku pengkulh Battalion 4, Company 3 North Sikphiu PDF pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Khamauci peng ah ralhrang lawng an kap ih minung paruk lenglo an thi. Tanintai ramṭhen Kawhtawng pengkulh Khamauci peng sungah ralhrang lawng an kap ih minung paruk lenglo an thi, tiah Kawhtawng pengkulh PDF ṭuanvo neitu in a sim. September ni 9 sun nazi 12 le minit 30 hrawngah Khamauci peng Khamau Nge khua Zuzana Saung sihmuan ih thleng Kawl ralhrang 100 lak ihsin minung 30 lenglo in Khamau Nge khua lamah lawng pahnih thawn hmunram an rak nor ih tualsung hriamkai pawl in an rak kap. Lawng pakhat an kap pil ih ralhrang tampi an thi. Cutin do an tuah ruangah Khamau Nge khua Zuzana Saung sihmuan ih um ralhrang dang pawl in 120 mm, 81 mm hriamhreipi pawl thawn catlawn an rak kap nain tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in September ni 10 zinglam nazi 8 le minit 20 ah ṭum khat, zinglam nazi 9 le minit 30 ah ṭum khat, Kawhtawng khuapi ihsin raldo bawm aw dingin lawng pahnih thawn ra pok Kawl ralhrang minung 50 hrawng khal tualsung hriamkai pawl in Kawhtawng peng Maliwan khua Seeng Su kiangah an rak kap ih nazi 3 hrawng rei kap hnih kah awknak suak. Hi do awknak khalah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi ih ralthuampi thawn catlawn an rak kap. Mithi ruang le hriamtuar pawl phur in Kawhtawng lamah dung an sip thluh. Minung paziat cia an thi ti cu kan fiah thei hrih lo. Mithi cu an tam tuk rori, hriamhma ngah khal an tam. Hmunram thianfainak kan tuah lai ahcun mithi ruang paruk lenglo kan hmu. Tikaw sungah an phuan teptep. Uniform pawl khal kan hmu. Kawhtawng Khamauci lam ih ralhrang kem pawl ah mithi vuinak caan sar an hmang rero. Phungki pawl khal an cawl man lo tiin kan thei. Hriamtuar pawl khal Thailand lam Ranong sizung ah an ret. Kawhtawng sizung khal ah an ret. Sizung thlen hnu ih va thi khal an um, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Kawhtawng pengkulh sung ih tualsung hriamkai pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Kawhtawng pengkulh sungah do awknak sosang vivo thei ih curuangah mipi pawl khal fimkhur tein um cio dingah le ralhrang commission ih tuah an tummi hrilawknak lem khalah rak telpi lo dingin tualsung hriamkai pawl in mipi an theihter. Israel in Gaza hmunram ah beipi thlak an thok. Israel cun September ni 16 ihsin Gaza khualipi Gaza City sung ih veng pawl an luhcilh ih hmun tinkim ah bom a puak dupdo ti si. Gaza mipi pawl khal hmun himnak hawl in ral an tlan rero thlang. Israel PM Benjamin Netanyahu cun Hamas misual ral pawl ih kem nenawi pawl umnak Gaza City la dingin Israel in beipi thlak kan thok zo, tiah a sim. Gaza City la dingin Israel ih timtuahnak cu leitlunpi in an soisel rero nain tu ahcun cuih operation cu a takin an fehpi thlang. Gaza City hmun tam sawn cu a liamcia kum 2 lai ih Israel le Hamas pawl an do awk thok lam ihsin a siat retrep ṭheh zo. Cumi hnu ihsin Palestinian pawl cun an khuapi siat Gaza City ah an tlung sal ih thilsiat pawl lakah a rem dandan in nuntu khuasaknak hawl rero an si. Asinain tu ahcun Israel in beipi thlak an thok sal lala ih Gaza mipi ting 3 le hrek hrawng cu hmun himnak ah an tlan zo. Tu ahhin khuapi sungah Gaza mipi ting 5 hrawng an tang lai. Khuapi sung ih hrantang Gaza mipi pawl cun an tlansal thei nawn lo ruangah Gaza City sungah an beunak ding hmun himnak tuahsak an dil. Hamas hnuai ih Gaza harhdamnak zung cun a liamcia nazi 24 sung Israel ih an donak ah minung 59 an thi ih hriamhma ngah 386 an um, tiah thu an suah. Israel Defense Minister Israel Katz khal in Gaza hmunram ah meisa kang rero thlang, tiin X media ah a ngan. Anih cun Israel hin Hamas misualral pawl ih umhmun khuarnak inn pawl beihpi kan thlak rero. Israel ralkap pawl khal in Hamas misualral pawl ih an kaih laimi pawl himdam tein an luat theinak dingah ralṭha zetin ral an do rero a si. Hamas misualral pawl cimih thluh an si tiang raldonak kan fehpi ding, tiah Israel Katz cun a sim. 2023 October ni 7 ah khan Gaza hrambun Hamas misualral pawl in Israel an luhcilh ih minung 1,200 an that. Minung 250 an kai ih Gaza ah an hei hruai. Cumi ruangah Israel thinheng cun phuba an la ih Gaza hmunram ah ralpi nasa tukin a tho. Israel in Gaza an donak pawl ah Palestinian minung 65,000 zikte an thi zo, tiah Gaza harhdamnak zung in thu an suah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.